After Effects CS5 to beam light laser done in a lai bằng chia tiếng chỉ tom lắc ning After Effect na hon hit chang ina composition point la new composition point la to panamin pia in la my duration set kan bang za hiding chi nang date dan in bol la ken set kan som nga to bol ning ina nang I composition pen amai agorna asaw na te nang te lin ken he preset HD TV 1080 to hi ning ina frame rate pen 2997 to bowling in to pan okay megin to pan ina layer pain la new layer solid pain to pan min piain to pan effect and preset sa pain la noise sa pain to pan ina to noise effect pen bel nai layer a kai to layer na kai hit chang ina amount of noise kanin the effect by level in la first blur effect la level la na layer tung kai level to na kai hit chang ina blur dimension horizontal tail la repeat h tailin blur rines pen kanin command shift C making recompose nga na ding to meka na nga ke layer pa yin la upani na recompose telin but move all attributes into a new composition to pan na lai nope adin ken Zomi chening na font pen nang de dan dan telin panina na font kala jong nang de dan telin la pana text layer right click in la create marks from text making to na mek chang ina na text outline chi khat ong po ding hi to pan na text na piano ble piarin na text outline pen tool stroke akima lai gi na gor ding ma stroke pain to stroke pen na layer tung kai panina akala nang de dan in kelin pan stroke brush size pen kanin all marks ji na telin stroke all marks pan stroke pen kanin on transparent aji telin hi na text pen grew effect ni effect pain la grow up pain la pan like grow koi grow len pen hiam the stroke endpoint pen 0 in keyframe ball in la 0 in coin bam in coin endpoint endpoint pan keyframe mute to panina som na set kan som na pola keyframe cut ball la to tinga za mek le to no mek chang ina
lai pen dena dan in hi dan ina ong ha to ri tua naman chang ina dena na lai pen ken lai apua chin rinim apua lam chin pan hi le ya pen copy the copy na ding ina control D lai asung lam chin rinim leo leo tu panina lai apolam pen height podin lai asung lama pen edit leo leo illa color stroke color pen kelin stroke color pen nang dei dan dan te lin la neo sakin tu pana start point keyframe bo leo leo in la nang effect up by in stroke effect by la tu pan stroke start point keyframe nam di keyframe pen be min ko in la em point a pe zakatin ko leo leo na lai danin ong swang ding to le begin tun beam light at leo leo đi ha beam light ibor na ding ina highlight nang chini tori pen layer padding new solid highlight chin ken highlight na ton highlight na dim pen effect ka pain la beam harin la beam pen highlight tung ngari blend pen na de dan kel zakhatin kel zakhat starting thickness pen nang de dan kel ending thickness pen them cut kor sak line la na highlight tên là starting point pen lại coi chi at sak đi chi nang de na mun khara na ball pen dan pen coi na le za đi pani na ending point pen na la ya na di muna ong coi color pen khelin tu pani na highlight na pen na keyframe ballin keyframe na ball na di na ending point keyframe ball keyframe na ball kitte na la ya pai effect beam ending point nangi ending point pen kat kit katin kai to to
frame khát hi đầu in hun bel ong la pian ding hi ai zong in na lung ruai sak ma man in tua na lai ball pen hi dan ong hi ding hi when na hi beam light ti pen up dona ding pen ball level ni composition new composition pai na to tenga agorna khat to ya je khat to teng panina hi bem swai ellipse tool telin ellipse tool na tel hitte stroke pen khala nang de dan khat telin to panina fill khala pen mo nang de dan khat tel le pan shape ki me ki la na bem pen swai in a composition 2 pen then ana line ball composition 1 laser highlight no ya koi highlight no na koi kitte ya nang min kapian tena ron chile ning to panina blur le ya tung kai la first blurriness pen kanin pen grow effect pai le la le ya telin la effect pai la grow pai in grow la effect pai ning ke to panina le ya pen highlight tung koi ki le la position telin la to panina tab p panina na highlight zone beam ending point position animation add expression make na ding ina contour alter equal to making open ina hi position pen beam ending point ya to zomi tun ilai hi end here to khit chang ina dena muna particle layer new solid binding to pan make composition site to telin to panina particle i particle pen khala pen nang de dan khe lew le ke tu ni ka se pen blue sky pian bi te blue sky vi ve pian in tel in hidan in na kisin sinin lungdami